Jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm. Ich glaube, der Herr möchte dir sagen heute Abend, Je crois que le Seigneur voudrait te dire ce soir, du bist am richtigen Platz. tu es au bon endroit, Du gehörst zu meinem Gebetsteam. tu appartiens à mon groupe de prière, Du gehörst zu dieser Gebetsarmee. tu appartiens à cette armée de prière. Sei willkommen. Sois bienvenu. Jede Ablehnung soll weggehen von dir. Tout rejet doit s'en aller de toi. Ich habe dich gerufen. Moi, je t'ai appelé. Ich habe dich gerufen. Moi, je t'ai appelé. Ich wusste, dass du kommst heute Abend. Je savais que tu venais ce soir. Und ich möchte dich jetzt berühren Maintenant, j'aimerais te toucher mit meiner Gegenwart, avec ma présence, mit meinem Geist. avec mon esprit. Ich weiß, wie gestresst du warst. Je sais comment tu étais stressé. Ich weiß, dass du müde warst. Je sais que tu étais fatigué. Ich weiß, dass du manchmal gezweifelt hast. Je sais que parfois tu avais des doutes. Ich weiß, dass du manchmal so schwach warst. Je sais que parfois tu étais très faible. Aber du bist mein Kind Mais tu es mon enfant und ich berühre dich. et je te touche. Das Gefühl wegzulaufen, Ce sentiment de partir en courant, dich zu verstecken, de te cacher, dass du nicht wichtig bist. que tu n'es pas important, Es muss weggehen. il faut que ça s'en aille de toi. Du bist willkommen in meiner Gegenwart. Tu es là bienvenu dans ma présence. Du bist willkommen Tu es bienvenu in meiner Gegenwart. dans ma présence. Jesus sagt zu Jerusalem, Jésus dit à Jérusalem, ich wollte euch versammeln wie eine Henne, die Küchlein zusammenruft. je voulais comme Jérusalem vous rassembler comme la poule rassemble ses petits. Ich wollte dich unter meine Flügel rufen, Je voulais t'appeler sous mes ailes, aber jetzt geschieht es. mais maintenant, ça se fait maintenant. Ich strecke meine Hände, meine Flügel aus über dir. Maintenant, j'étends mes mains, j'étends mes ailes au-dessus de toi. Es ist mein Schutz, sagt der Herr. C'est ma protection, dit le Seigneur. Es ist mein Ruf. C'est mon appel. Deine Ängste werden weggehen. Tes peurs vont s'en aller. Jede Gefahr, die kommt, Tout danger qui va venir, denke an meine Flügel. pense à mes ailes. Ich werde sie immer über dich legen. Je vais toujours les poser au-dessus de toi. Spür gerade, Sens maintenant dass der Herr aller Herren que le Seigneur des Seigneurs, diesen Schutz über dich legt. qu'il pose cette protection sur toi. Du gehörst ihm. Tu lui appartiens. Er hat dich gerufen. Il t'a appelé. Und das ist der Grund, warum du da bist. Et c'est la raison pourquoi tu es ici. Das ist der Grund, warum du gerade zu Hause zuschaust. C'est la raison pourquoi à la maison tu écoutes maintenant. Weil er dich gerufen hat. Parce qu'il t'a appelé. Er hat dich Il gerufen. t'a appelé. Seh der Herr Vois le Seigneur. wie ein Adler, Vois-le comme un aigle wie die Flügel über seine prophetische Beter macht. qui étend ses ailes au-dessus de ses intercesseurs prophétiques. Da, wo Ängste dein Herz so berührt haben, Là où des peurs avaient touché ton cœur, du sollst jetzt wie ein übernatürlicher Glauben empfangen. il faut maintenant que tu reçoives une foi surnaturelle, Etwas Übernatürliches. quelque chose de surnaturel. In der Zeit Dans ce temps, brauchen wir ein übernatürlicher Glauben. il nous faut une foi surnaturelle, Kein religiöser Glauben. pas une foi religieuse, Ein übernatürlicher mais Glauben. une foi surnaturelle, Etwas, was wir gar nicht richtig kennen. quelque chose qu'on ne connaît pas vraiment, Etwas wie ein verzehrendes Feuer. quelque chose comme un feu dévorant, Etwas, die brennt. quelque chose qui brûle. Ich weiß, dass ich weiß, dass ich weiß, Je sais que je sais que je sais dass mein Gott mit mir ist. que mon Dieu est avec moi Und ich stehe unter seine Flügel. et je suis sous ses ailes.
Und dieses Feuer Gottes Ce feu de Dieu soll dich jetzt berühren. doit te toucher. Ein Feuer wie verzehrt, aber ein verzehrender Liebe. Un feu dévorant, mais un amour dévorant aussi. Empfang es, Reçois maintenant. dass es dich berührt. Que ça te touche maintenant. Dieser Gott des Feuers Ce Dieu du feu, wird noch einmal sein Feuer freisetzen il va encore une fois libérer son feu auf schwache Menschen sur des gens faibles wie du und ich. comme toi et moi. Und das Feuer wird dich stark Et machen, le feu va te rendre fort weil Gott in diesem Feuer ist. parce que Dieu est dans ce feu. Weil Gott in diesem Feuer Parce que ist. Dieu est dans ce feu. Es ist kein Feuer der Gefühle, C'est pas un feu de sentiment, es ist keine Begeisterung, c'est pas de l'enthousiasme, sondern es ist Feuer Gottes. mais c'est le feu de Dieu. Und es geht heute Abend bis nach Frankreich, Et ça va ce soir jusqu'en France, nach Belgien, nach Österreich, Und- in die Schweiz, en Suisse, en Autriche, en Belgique, nach Algerien, nach Tunesien, en Tunisie, en Algérie, nach Kanada, nach au Israel. Canada, en Israël. Das Feuer Gottes kommt Le feu de Dieu vient zu dir nach Hause, chez toi à la maison weil dich lieb hat parce qu'il t'aime und weil es die Zeit Gottes ist. et parce que c'est le temps de Dieu. Lass uns noch einmal das singen, ja, ich lieb dich, Herr. Chantons encore ensemble, oui, je t'aime, Seigneur. Ja, ich lieb dich, Herr. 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 Ja, du liebst mich, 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 Herr. Und das allerletzte Mal, ja, du bist so gut. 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 Und wenn du es glaubst, sag mal Amen dazu. Dankeschön. Merci. So einen schönen guten Abend. Bonsoir à tous. Ich weiß nicht, ob man das sagen darf, Je ne sais pas si on a le droit de dire ça, aber ich war gerade stolz auf euch. mais j'étais juste fière de vous. Weißt du, wenn du da vorne stehst Tu sais, quand tu es debout devant, und trotz Maske et malgré les masques, kommt so viel von euch rüber, il y a tellement de vous qui vient vers moi wenn ihr anbetet, quand vous adorez, hier im Raum. ici dans la salle. Aber ich weiß, Mais je sais, in der unsichtbaren Welt dans le monde invisible, verändert sich etwas. il y a quelque chose qui se transforme. Wenn Christen Quand les chrétiens nie einen Blick in diese unsichtbare Welt rein können, schauen im Geist, s'ils ne savent pas et ne peuvent pas regarder avec leurs yeux spirituels dans le monde invisible, dann wirst du geistlich nicht wachsen. alors spirituellement, tu vas pas grandir. Du kannst so viele Sachen machen Tu peux faire tellement de choses und es hat menschliche Auswirkungen. et ça a un impact au niveau humain. Aber du kannst auch viele Sachen machen, die eine geistliche Auswirkung Mais haben. tu peux aussi faire des choses qui ont un impact dans le monde spirituel. Und wenn wir richtig anbeten Et quand on adore vraiment und wenn wir proklamieren, et quand on proclame, dann gibt es einen Moment, wo in der unsichtbaren Welt wie eine Kraft, wie ein Licht reingeht. et c'est comme si dans le monde invisible, il y avait une puissance, une lumière qui rentre. Und das ist so, wie mein Geist aufwacht. Et ça, c'est comme si mon esprit se réveillait.
Und heute Abend war ich total begeistert von euch. Et ce soir, j'étais vraiment enthousiaste de vous. Wisst ihr, was ich für den Gedanke gehabt habe? Vous savez ce que j'ai eu comme pensée ce soir? Am liebsten möchte ich die ganze Woche weitermachen. De préférence, j'aimerais continuer toute la semaine qui vient encore. Und 2 Wochen, 3 Wochen, 4 Wochen, bis die Erweckung da ist. Et encore 2 semaines, 3 semaines, 4 semaines, jusqu'à ce que le réveil vienne. Weißt du, wenn wir jeden Abend Tu sais, si tous les soirs, Gott anbeten, on adore Dieu, das ist manchmal stärker als jedes Gebet. ça c'est parfois plus fort que n'importe quelle prière. Versteht ihr? Wir singen nicht, dass wir uns besser fühlen. On chante pas pour qu'on nous, on se sente mieux. Weißt du, warum wir singen? Tu sais pourquoi on chante? Weil unser Herz voll ist von der Güte Gottes. Parce que notre cœur est plein de la bonté de Dieu. Weil dieser Gott in dir raus müsste gehen. Parce que ce Dieu en toi voudrait sortir. Deine Dankbarkeit, Le fait que tu le remercies, deine Liebe, ton amour, dein Feuer. ton feu. Du möchtest rauslassen. Tu voudrais laisser tout sortir. Und Anbetung ist eine Art, das rauszulassen. Et l'adoration, c'est une manière de le laisser sortir. Wenn du es nicht machst, Et si tu le fais pas, dann habe ich den Eindruck, manchmal kann es fast explodieren da drin. j'ai l'impression que parfois ça peut exploser là-dedans. Und wenn du so viel drin lässt, Et si tu laisses ça dedans, durch nicht anbeten, tu n'adores pas, dann wird das Feuer kleiner. alors le feu devient plus petit, Immer kleiner. toujours plus Du petit. wirst immer schwacher. Et toi, tu es toujours plus Du faible. bist errettet, Tu es sauvé, aber du wartest nur, bis der Herr kommt. mais tu attends juste que le Seigneur revienne. Ich möchte mehr machen als Moi, das. j'aimerais faire plus que ceci. Ich möchte Erweckung sehen. Moi, je veux voir le réveil. Es brennt in mir drin. Ça brûle en moi. Und weißt du, ich glaube, es ist der erste Abend, ich war im Lobpreis mich so wohl gefühlt habe wie heute Abend. Et tu sais, c'est le premier soir où pendant la louange, je me sentais tellement à l'aise ce soir. Deine Kraft ist rausgekommen. Ta force, ta puissance est venue, est sortie. Es ist etwas rausgekommen Il y a von dir. quelque chose qui est sorti de toi. Und das ist für mich so die erste Funke der Anbetung. Et ça, pour moi, c'est les premières étincelles de l'adoration. Die erste Funke von Erweckung. Les premières étincelles du réveil. In meinem Herzen Dans mon cœur, weiß ich, dass es eine normale Anbetung gibt. je sais qu'il existe une louange normale, Schön. une belle, Und es gibt etwas, wo diese Funke der Erweckung drin ist. et il y a quelque chose où il y a comme ça cette étincelle du réveil dedans. Es ist etwas drin, Il y a quelque chose dedans, wie ein Feuer, wie stärker könnte werden. comme un feu qui pourrait devenir plus fort. Könnt ihr das auch spüren? Vous pouvez aussi sentir ça? Und ich weiß, wenn man jetzt beispielsweise so anbeten würde, dann würde es durchschalten, 1 Stunde, 2. Es wird wie in Heidelberg ein Licht kommen. Et je sais que si dans la louange, maintenant, on pouvait continuer 1 heure, 2 heures, c'est comme si à Heidelberg, il y avait une lumière qui s'allumerait. Es ist schöner als jede Predigt. C'est beaucoup plus beau que n'importe quelle prédication. Weil der Prediger muss ihm etwas geben, Parce que quand, dans la prédication, celui qui prêche doit donner quelque bis chose etwas kommt. jusqu'à ce que quelque chose vienne. Wenn ihr anbetet, Quand vous adorez, dann ist wow. alors c'est waouh. Ich weiß nicht, ob ihr mich verstehen könnt, Je ne sais pas si vous pouvez me aber comprendre. das ist mein Herz. Ça, c'est mon cœur. Und ich weiß, was das Original ist. Et je sais que c'est l'original Und ich mag nicht Kopien. et j'aime pas les copies. Man kann schöne Lieder singen, On peut chanter de beaux chants. ganz tolle Musiker haben. Tu peux avoir de super musiciens. Du kannst Laserstrahler haben. Tu peux avoir des lasers, Und es ist so christliche Texte. des chants chrétiens tellement beaux. Aber das ist, ich habe den Eindruck, es ist manchmal eine Kopie. Mais j'ai l'impression que parfois c'est une copie. Es ist schön. C'est beau. Es geht auf die seelische Ebene. Et ça va au niveau de l'âme. Aber es gibt eine andere Ebene, Mais il y a un autre niveau. wo plötzlich der Geist und das Herz von den Leuten aufgeht. Et tout d'un coup, le cœur des gens s'ouvre. Und etwas vom Geist kommt raus. Et il y a quelque chose de l'esprit qui sort. Und da weiß ich, das ist keine Kopie mehr. Alors je sais que c'est plus une copie. Das ist etwas Originales von Gott Là, drin. il y a quelque chose d'original dedans. Weißt du, wenn das kommt, Tu sais, quand ça vient, ist es nicht wichtig, ob du Deutsch oder Englisch oder Spanisch singst. c'est pas important si tu chantes allemand, anglais, autre chose. Ein altes Lied oder ein neues Lied. Ein altes Lied oder ein neues Lied. Une vieille chanson, une nouvelle. Aber es ist wichtig, dass dein Herz aufgeht. Mais c'est important que ton cœur s'ouvre. Das ist so ganz wichtig. Ça, c'est très important. Wow. Morgen Abend muss es noch eine Steigerung geben.
Demain soir, il faut qu'il y ait encore une vente aux Sie enchères. verlasst mich, ich bin ganz allein. Elle, Sie kommt wieder. elle m'a abandonné, non, elle revient. Wenn heute Abend irgendwo eine Katze fehlt, S'il y a un chat qui manque demain, auf Französisch sagt man, wenn es kratzt, man hat eine Katze untergeschluckt. Auf Deutsch sagt man das nicht, gell? donc en français on dit on a un chat dans la gorge. Et donc s'il manque un chat demain, In Deutschland schluckt man sie nicht unter, da isst man sie. Ne, in China ist das. So, ist die Katze weg? Heute Abend ce soir, lasse ich die Katze aus dem Sack. je vais laisser sortir le chat du sac. Heute Abend Ce soir, möchte ich erzählen, was ich heute Mittag mit Gott erlebt habe. je voudrais raconter ce que j'ai vécu cet après-midi avec Dieu. Und er hat mir noch so ein Bild gezeigt und ein Wort gegeben. Il m'a montré une image et une parole. Und ich sah ein großes Schachbrett. Et j'ai vu un grand échiquier. Und ich sah, das ist die Situation zurzeit. Et je voyais que c'était la situation à l'heure actuelle, Weltweit. dans le monde entier. Es ist wie ein Schachbrett. C'est comme un grand échiquier. Und es ist so wie vom Schachbrett ist ja ein Kriegsspiel. Et donc le jeu d'échecs, c'est un jeu de guerre. Die Weiße gegen die Schwarze. Les blancs contre les noirs. Und du darfst keinen Fehler machen. Tu n'as pas le droit de faire d'erreur. Wenn du Fehler machst am Schachbrett, Si tu fais une erreur dans le jeu, wenn der andere gerade so gut wie du bist, si l'autre est aussi bon que toi, und du machst einen Fehler, toi tu fais une faute, meistens verlierst du die Partie. la majorité du temps tu perds la partie. Und ich habe das Bild gesehen. Et j'ai vu cette image. Und Gott hat mir noch ein Wort gegeben. Et Dieu m'a encore donné une parole. Und ich will es auch Titel für heute Abend für die Predigt machen. Et je veux donner ça comme titre à la prédication. Es ist so, wie Gott mir gesagt hat, C'est comme si Dieu me disait, Piero, lerne mein Volk, die Stimme Gottes zu hören. Pierrot, apprends à mon peuple à entendre la voix de Dieu. Ich habe so den Eindruck, J'ai tellement l'impression dass Gott reden möchte que Dieu voudrait parler für die Beter. pour les intercesseurs. Es ist wichtig, dass wir lernen, die Stimme Gottes zu hören C'est important que l'on apprend à entendre la voix de Dieu und dass wir nur das beten, was er uns sagt. et que nous ne prions que ce que lui nous demande. In einem Schachspiel Et au jeu d'échecs, kann nicht jedes Figur an den Platz gehen, wie es will. les figures sur le jeu d'échecs ne peuvent pas aller à n'importe quelle place, Da où ist elle jemand, veut. da ist jemand da, Il y a quelqu'un qui est là, das ist der Hauptspieler, le joueur principal. und der sagt dem Gaul, er soll dahin gehen, Il dit au cheval, il faut aller là. dem Bauer soll er vorwärts gehen, Donc au paysan, il faut aller là. und der Turm soll zum König gehen. Et la tour doit aller chez le roi. Nicht jede Figur entscheidet, was er machen will, Les figures ne décident pas, elles, ce qu'on vont faire. sondern es ist jemand hinter dran, Mais il y a quelqu'un qui est derrière, der die Befehle gibt. qui donne les ordres. Wie ist es denn im Gebetsleben von den Christen? Commencez avec la vie de prière chez les chrétiens. Stell dir mal vor, es sind Hunderte, Tausende und Tausende Christen, Kinder Gottes, die beten. Imagine, il y a des centaines, des milliers de chrétiens qui prient, Aber meistens beten wir mais la majorité du temps, nous prions das, was vom Herzen ist ce qui est sur le cœur oder in unsere Gefühle ist. ou dans nos sentiments. Und was sind das meiste, was wir jetzt auf dem Herzen haben, die meisten Christen? Et qu'est-ce que c'est? Ce que la majorité des chrétiens ont dans leur cœur, Das sind Ängste. ce sont des peurs. Du guckst Fernsehen, Ils regardent la télé, guckst Nachrichten les informations, und plötzlich siehst du diese Bilder et tout d'un coup, tu vois les images, und das einfließt die meisten Christen ihre Gebete. et ça influence la majorité des prières des chrétiens. Das, was sie gesehen haben, Ce qu'ils ont vu, gehört haben, entendu, das fängt dann in ihre Gefühle zu gehen, ça rentre dans leurs sentiments, in ihre Gedanken dans leurs pensées, und dann beten sie es. et alors ils prient ça. Aber ist das, was Gott sich wünscht? Est-ce que c'est le souhait de Dieu, ça? Verstehst du? Tu Und dann comprends? können viele Leute ganz verschieden beten. Et alors les gens prient comme ça de façon complètement différente. Und in der unsichtbaren Welt habe ich den Eindruck, es ist ein Chaos. Et j'ai l'impression que dans le monde invisible, ça a l'air chaotique. Und ich habe so den Eindruck, dass die meisten Gebete, Et j'ai l'impression que la majorité des prières, die sind ganz unten, elles se situent tout en bas so dass sie nicht gefährlich werden. pour qu'elles ne soient pas dangereuses.
Verstehst du? Herr, hilf mir. Seigneur, aide-moi. Schütz mich, meine Familie, meine Kinder. Protège-moi, protège ma famille, mes enfants. Und die ganzen Gebete sind auf der untersten Ebene. Et toutes ces prières sont souvent dans le niveau le plus bas. Und du weißt, es gibt verschiedene Ebenen im Geist. Et tu sais, il y a différents niveaux dans l'esprit. Es gibt verschiedene geistliche Ebenen in der unsichtbaren Welt und auch in der dämonischen Welt. Il y a différents niveaux spirituels dans le monde spirituel, mais aussi dans le monde démoniaque. Und auch in der Geistwelt. Et aussi dans le monde spirituel. Und wenn dein Gebet 50 Meter hoch geht Et alors si ta prière monte à 50 mètres, und ein Dämon ist 300 Meter hoch, et un démon se situe à 300 mètres de haut, dann lacht sich kaputt. lui, il rigole. Er lacht über dein Gebet. Il rigole de ta prière. Wenn du im Gebet Quand toi, dans ta prière, auf 300 Meter hoch würdest kommen, si tu arrivais à monter à 300 mètres, dann wird er nicht mehr lachen. là, il rigolerait plus. Da wird deine Autorität freigesetzt werden. Alors ton autorité serait libérée. Und es wird gefährlich sein. Et ça, ce serait dangereux. Und ich glaube, Gott hat einen Wunsch, Et je crois que Dieu a un souhait dass Beter in eine andere Ebene kommen. que les intercesseurs vont à un autre niveau. Und ich glaube, es ist auch wichtig, nicht nur, dass wir beten, dass wir auch Gebetsschule haben, wo der Heilige Geist uns schult und uns hilft, dass wir auf diese andere Ebene kommen. Et je crois que c'est important qu'on prie pas seulement, mais qu'on soit enseigné et que le Saint-Esprit nous montre qu'on arrive à un autre niveau spirituel. Ich glaube, du wirst es spüren. Je crois que tu vas le sentir. Wahrscheinlich jeder von euch kennt das. Sans doute chacun de vous connaît ça. Du bist zu Hause, du betest, Tu es chez toi à la maison, tu pries, du bist ein guter Christ, tu es un bon chrétien, aber dein Gebet geht bis an die Decke. mais ta prière va que jusqu'au plafond. Und weil du ehrlich bist, du weißt es. Et si tu es vraiment honnête, tu le sais. Und dann sagt man, ja, vielleicht geht es morgen besser. Alors tu dis oui, peut-être que demain ça va mieux. Vielleicht muss ich wieder eine tolle Predigt hören. Oui, peut-être qu'il faut que j'entende une belle prédication. Vielleicht muss jemand für mich Ou beten. peut-être que quelqu'un doit prier pour moi. Vielleicht gehe ich auf eine Konferenz, wo Salbung ist. Ou peut-être je vais à une conférence où il y a de l'onction. Dann komme ich nach Hause Et je rentre chez moi. und dann die nächsten Tage kann ich schon beten, den zweiten und dritten Stock. Et peut-être que dans mes prières, alors j'arrive au deuxième, au troisième niveau. Aber nach einer Woche Mais après une semaine, ist die Salbung von der Konferenz weg. l'onction de la conférence est partie Die Decke ist wieder da. et le plafond est nouveau là. Und du weißt ganz genau. Et tu sais très bien Und dann resignierst. et tu résignes. Das ist halt so. Mais c'est comme ça. Gott weiß es doch. Dieu le sait donc. Ich bete. Oui, je prie. Meine 2 Minuten morgens, Tous les 2 minutes, tous les matins. abends, wenn ich ins Bett gehe, Et le soir quand tu vas au lit. wenn ich mal Zeit habe dazwischen Et quelque part aussi quand j'ai le temps entre tout ça. und wenn ich im Stau stecke mal, Ou parfois quand je suis dans les bouchons. bete mach. Je fais. Aber man hat, ganz ehrlich, ich glaube, diese Resignation ist da. Mais je crois très honnêtement que cette résignation, elle est là. Und dein Leben hat kein richtiges Feuer. Et ta vie n'a même pas ce feu. Und du kannst nicht ja, in eine andere Ebene reinkommen. Et tu n'arrives pas à rentrer dans un autre niveau. Stell dir mal vor, wenn Gott wieder anfange, wieder zu reden Imagine si Dieu commençait de nouveau à parler. und sagt, vergiss alle deine Gebete. Et il dit, oublie toutes tes prières. Ich werde dir alle Tag ein Gebetsanliege geben. Tous les jours, je vais te donner un sujet de prière. Das ist komisch, nur eins. C'est bizarre, juste un. Nur ein Gebet? Juste une prière. Gott sagt, ja, nur eins. Oui, oui, juste un. Und du wirst anfangen, eins Sache zu beten. Et tu vas commencer à prier une chose. Und es wird ein Volltreffer sein. Et ça va vraiment être un 100% dans le mille. Boah, du staunst. Wow, t'es étonné. Früher hast du mit Maschinengewehr gebetet. Avant, tu priais avec des mitraillettes. Alles, was du gehört hast, was in der Luft rumgeflogen ist. Tout ce que tu entendais, tout ce qui était dans l'air, comme ça, tu t'es gommé. Aber du hast nichts getroffen. Mais tu ne touchais rien. Oder zufälligerweise. Peut-être par hasard. Ich weiß noch, wie ich Angel war, als Kind. Je sais, quand j'étais enfant, Und ich war Angeln et j'étais pêché, und habe den ersten Fisch gefangen. et j'attrapais le premier poisson, Und ich war so stolz. j'étais tellement fière. Da kommt der Mann vorbei Et il y a un homme qui passe. und da sagt man, der Fisch wollte Selbstmord machen. Le poisson voulait se suicider. Ich wollte nicht mehr fischen. Moi, j'avais plus envie de pêcher. Ich war so ganz stolz. J'étais tellement fière. Und so kommt es manchmal auch vor, wenn wir beten. Et comme ça, c'est aussi parfois quand on prie. Aber stell mal vor, Gott würde
jeder Tag eine Sache zeigen. Mais imagine, Dieu voudrait te montrer une chose tous les jours. Und du wirst sie beten. Et tu prierais cette chose. Und sie wird geschehen. Et ça s'accomplirait. Gibt es so etwas? Est-ce que ça existe, ça? Als ich die Gemeinde angefangen habe, da auf dem Berg, Quand j'ai commencé l'église en haut sur la montagne, am Sonntag haben wir Gottesdienst gehabt le dimanche on avait le culte, und am Abend habe ich gebetet le soir je priais und ich hatte eine Vision. et j'avais une vision. Und ich sah eine junge Frau, Et je voyais une jeune fille so halblange schwarze Haare, avec des cheveux longs, bruns jusqu'aux épaules, là, sehr angenehm. très agréable. Und ich habe die Vision von einer Frau gehabt. J'avais une vision d'une femme comme ça. Und der Herr sagt, Piero, ruf sie. Et le Seigneur me dit, Pierrot, appelle-la. Das ist eine Anbeterin. C'est une adoratrice. Ruf sie. Appelle-la. Wie macht man das? Comment on fait ça? Keine Ahnung. Je ne sais pas. Aber ich habe es gesehen und gehört. Mais je l'ai vu, j'ai entendu. Und ich sagte, Herr Jesus, ich rufe diese Frau jetzt. Et je disais, Seigneur Jésus, j'appelle cette femme maintenant. Ich rufe dieses Mädchen, J'appelle cette fille, deine Anbeterin. ton adoratrice. Amen. Amen. Es war so komisch, dass ich es vergessen habe. C'était tellement bizarre que je l'avais oublié. Der andere Tag mache ich Gottesdienst. Le jour d'après, il y a un culte. War vielleicht 3 Monate alt, die Gemeinde. L'église avait à ce moment-là peut-être 3 mois. Während ich predige, Et pendant que je prêchais, sehe ich sie. je la vois. Hinten, Derrière, die ich gesehen habe. celle que j'avais vue. Oh. Ich habe zweimal geguckt, J'ai regardé comme ça. es gab keine Maske. Il n'y avait pas de masque à l'époque. Das ist sie. C'est elle. Dann habe ich weiter gepredigt J'ai continué à prêcher. und mache Aufruf. J'ai fait un appel. Und die erste, die nach vorne kam, war die. Et la première qui vient devant, c'est elle. Und die erste Frage, die ich gestellt habe, Et la première question que je lui ai demandée, was machst du beruflich? qu'est-ce que tu fais professionnellement? Ich bin Klavierlehrerin. Je suis professeur de piano. Und ich wusste, dass sie ist sie. Et je savais, c'est elle. Und ich habe gewusst, Et je savais, wenn Gott dir etwas sagt, quand Dieu dit quelque chose, kannst du rufen. tu peux appeler. Brauchst kein langes Gebet. Tu n'as pas besoin d'une longue prière. Gott muss reden. Dieu doit parler. Und jetzt diese Frage, möchte Gott reden? Et maintenant la question, est-ce que Dieu veut parler? Hat Gott dann auf dem Herzen ein Anliegen mit dir zu teilen? Est-ce que Dieu a cette envie de partager les sujets de prière avec toi? Weißt du, wir wollen immer unsere ganze Anliege ihm geben. Nous, on veut donner tous nos sujets de prière, on veut lui donner à lui. Aber er möchte uns seine Anliegen. Mais lui voudrait nous donner ses sujets de prière. Gemeinschaft La communion. ist Austausch. Donc une communion, c'est de l'échange. Wie viel Mal in einer Woche, wenn du betest, Combien de fois dans la semaine, quand tu pries, sagst du Jesus, wie es dir geht? tu dis, Jésus, comment vas-tu? Nein, das Gegenteil. Tu dis, comment toi tu vas? Jesus, geht mir so schlecht. Jésus, je vais tellement mal. Ich bin traurig. Je suis triste. Ich bin abgelehnt. Je suis rejeté. Ich bin eine Niete. Je suis un petit ver. Du hast den Falsche gerufen. Tu as appelé le mauvais. Habt ihr das auch schon gesagt? Vous avez déjà dit ça? Jesus, du machst keine Fehler. Jésus, tu ne fais pas de faute. Aber wie du mich gerufen hast, hast du dich geirrt. Mais quand tu m'as appelé, tu as fait une faute. Ich habe es ganz öfters gebetet J'ai prié ça très très souvent. und auch geglaubt. Et je croyais aussi. Und ich habe ihm so viel erzählt, wie ich mich fühle, Et je lui ai tellement raconté comment je me sentais, obwohl er das weiß. malgré qu'il le sait déjà. Und ab und zu habe ich mich verändert. Et de temps en temps, je me suis transformée. Und ich gebe dir diesen Rat. Et je te donne ce conseil. Wenn ich manchmal bete, Quand je prie parfois, sage ich Jesus, wie geht's dir? je dis, Jésus, comment vas-tu? Was ist in deinem Herzen drin? Qu'est-ce qui est dans ton cœur? Was spürst du? Qu'est-ce que toi tu ressens? Kann ich dir helfen? Est-ce que je peux t'aider? Gibt es etwas, was du Freude dran hättest? Est-ce qu'il y a quelque chose qui te réjouirait? Das ist Gemeinschaft. Ça, c'est de la communion. Möchte Jesus sein Herz dir mitteilen? Est-ce que Jésus voudrait te partager son cœur? In einer Ehe Dans un mariage, muss immer ein Austausch da sein. il faut qu'il y ait un échange. Wenn es nur in eine Richtung ist, Si ça va que dans un sens, dann wird es nicht lang alle Ehe bleiben. donc le mariage ne va pas durer.
Und es ist immer wichtig in der Ehe, dass du schaust, wie geht es deinem Partner. Et dans un couple, c'est toujours important de voir comment va l'autre. Das musst du spüren. Ça, il faut que tu le sentes. Wenn in der Ehe Leute ich-bezogen sind, Quand dans un couple, les gens sont toujours centrés sur eux. ich bin jetzt verheiratet, du musst mich lieben, Maintenant, on est mariés, il faut que tu m'aimes. du musst mir dienen, Il faut que tu me du serves. musst mir helfen. Il faut que tu m'aides. Geht die Ehe bald kaputt? Est-ce que ce couple va bientôt se casser In einer Ehe, dans une relation? wenn jeder sagen will dem anderen, was kann ich für dich tun? Si chacun des deux dirait qu'est-ce que je peux faire pour toi? Wie geht's dir? Comment vas-tu? Kann ich dir helfen? Est-ce que je peux t'aider? Kann ich dir dienen? Est-ce que je peux te servir? Hast du einen Wunsch in dir drin? Est-ce que tu as un souhait en toi? Es wird niemals keine Scheidung kommen. Il n'y aurait jamais de divorce. Stimmt das? C'est juste ça. Wie ist es denn mit Gott? Comment c'est avec Dieu? Wenn wir nur sagen, Gott, ich spüre das, schütz mich, gib das und gib das und gib das, Si tu pries toujours que Dieu protège-moi, donne-moi ci, donne-moi ça, donne-moi ça, du wirst nie lernen, seine Stimme zu hören. tu ne vas jamais apprendre à entendre sa voix. Ich behaupte jetzt, J'affirme maintenant, wenn du die ganze Woche si toi, toute la semaine, würdest nie Jesus erzählen, wie es dir geht, tu ne racontes pas à Jésus comment toi tu vas. und würdest diese Woche, Et cette semaine, die ganze Woche, toute la semaine, jeden Tag, tous les jours, wenn du in die Gegenwart Gottes gehst, quand tu vas dans la présence de Dieu, frage würdest, Herr, wie geht's dir? tu le demandes, Seigneur, comment vas-tu? Was kann ich für dich tun? Qu'est-ce que je peux faire pour toi? Hast du eine Herzensanliege? Est-ce que tu as quelque chose sur le cœur? Kann ich für etwas dir abnehmen? Est-ce que je peux te soulager avec quelque chose? Ich behaupte, J'affirme, wenn du das machst, si tu fais cela, wirst du anfangen, die Stimme Gottes zu hören. tu vas commencer à entendre la voix de Dieu. Du wirst das Herz Gottes spüren. Tu vas sentir le cœur de Dieu. Du wirst spüren, was da drin hat. Tu vas sentir ce que lui a dedans dans son cœur. Nicht deine Anliegen, Pas tes sujets de prière, dann seine. mais ses besoins. Und wenn dann in diese Gemeinschaft mit ihm, Et dans cette communion avec lui, in diesem Vertrauen, dans cette confiance, wirst du Gedanken bekommen. Gedanken tu vas avoir bekommen. des pensées. Die kommen meistens in dein Herz hinein. La majorité, ça vient dans ton cœur. Und du bist vielleicht nicht hundertprozentig sicher, Tu n'es peut-être pas 100% sûr, aber du fängst an, es zu beten. mais tu commences à prier ça. Vielleicht wird ganz einfach sein. Peut-être ça va être tout simple. Vielleicht sagt dann Gott in einem Mann, fang an, für deine Frau zu beten. Peut-être qu'un homme, Dieu dit à un homme, commence à prier pour ta femme, Im Kämmerlein. dans ta petite chambre. In eine Frau, À une femme peut-être, fang an, deine Kinder zu segnen. commence à bénir tes enfants, Mehr. plus. Und du fängst es an. Et tu commences. Du wirst immer stärker und Et stärker ça werden. devient de plus en plus fort. Und plötzlich hast du gar keine Sehnsucht mehr, deine Anliegen zu beten. Et tout d'un coup, tu n'as peut-être même plus envie de prier ce qui est dans ton cœur. Weil wenn Gott dir etwas zeigt Parce que quand Dieu te montre quelque chose und du fängst an zu beten, et tu commences à prier, dann kommt etwas dazu. alors il y a quelque chose qui se rajoute. Und das ist der Heilige Geist. Ça, c'est le Saint-Esprit. Und dann spürst du, dass es so ganz leicht ist. Et alors, tu sens que c'est tout léger. Es berührt so tief dein Herz. Ça touche très profondément ton cœur. Du fängst an, diese Personen oder die Situation zu sehen, wie Gott sie sieht. Et tu commences à voir peut-être ces personnes, les situations comme Dieu les voit. Und plötzlich hast du so eine Herzensbeziehung. Et tout d'un coup, tu as comme ça cette relation de cœur. Und manchmal kann es so stark sein, dass du ja einfach aus Liebe weinst, ohne zu merken. Et ça peut être parfois tellement fort que tu peux parfois pleurer sans que tu le remarques. Und ich weiß gerade, ich bin ganz nah bei Jesus. Et tu sais, à ce moment-là, tu es tout près de Jésus. Und ich bete das, was er möchte. Et je prie ce que lui voudrait. Und wenn du anfängst, so eine Beziehung zu haben, Et quand tu commences à avoir une relation comme ça, dann wird Jesus sein Herz mehr und mehr teilen mit dir. alors Jésus va de plus en plus partager son cœur avec toi. Und du bist nicht nur ein Fürbitter, Alors tu n'es plus seulement un intercesseur, sondern du wirst ein Freund Jesus mais werden. tu deviens un ami de Jésus. Du wirst ein Freund Gottes werden. Tu vas être un ami de Dieu. Und es gibt nichts Schöneres, Et il n'y a rien de plus beau als ein Freund von Jesus zu sein. que d'être un ami de Jésus.
Unser Hauptproblem, Notre problème principal, Punkt 1, wir wissen es nicht. le premier point, on ne le sait pas. Und wir haben so viele Stimmen in unserem Kopf drin. Et il y a tellement de voix dans notre tête. Wenn du auf dein Radio gehst Quand tu allumes ta radio, und ganz besonders, wenn du auf kurze Welle gehst surtout si tu vas sur des ondes courtes und einmal durchdrehst, et tu changes comme ça d'onde, kannst du manchmal 40, 50 Sender hören, il y a parfois 40 ou 50 stations que tu peux entendre, von verschiedenen Sprachen, von verschiedenen Ländern. de différents pays, différentes langues. Und jetzt musst du nur einen Sender finden. Et alors il faut juste que tu trouves une station, Sender Holy Spirit. la station Holy Spirit. Aber die anderen Stimmen sind öfters lauter. Mais souvent les autres voix sont plus fortes. Ich möchte mal über einige laute Stimmen sprechen, wie du kennst. J'aimerais parler de certaines voix fortes que tu connais. So Radiosender. Donc ces stations radio. Okay. Ok. Stell dir mal vor, du wirst kritisiert. Imagine, on te critique. Und das ist gar nicht gerecht. Oh, ça c'est pas juste du tout. Kennst du die Stimme? Tu connais cette voix? Okay. Ok. Vielleicht kennt ihr die nicht. Vous la connaissez peut-être pas. Ein anderer Radiosender. Une autre station radio? Ich weiß, die meisten haben das nicht, aber vielleicht können sie noch irgendwo da sein. Je sais, la majorité d'entre vous ne l'ont pas, mais peut-être que ça existe quand même un peu. Eifersucht. La jalousie. Wow. Gerade bei jemand, wie du nicht magst. Surtout chez quelqu'un que tu n'aimes pas. Und die bekommt Anerkennung. Et elle reçoit de la Und reconnaissance. die bekommt Ehre. Et elle reçoit de l'honneur. Wow. Kennst du die Stimme? Vous connaissez cette voix? Ich weiß, wir sind Christen. Je sais, on est des chrétiens, Wir gehen an Buße, on se repent, gehen ans Kreuz, on va à la croix. weg. Et c'est parti. Die ganze Stimme. Toutes ces voix. Diese ganze Stimme sind da. Toutes ces voix, elles sont là. Und du musst wissen, es gibt ganz viele Stimmen. Et il faut que tu saches, il y en a tout plein. Die Stimme deiner Wünsche, deines Ich. La voix de tes souhaits, de ton moi, Ganz viele Sachen. tout plein de choses. Wir werden nachher ein Lied singen. Parfois, après, on va chanter un chant. Ich liebe dieses Lied. J'aime ce chant. Das heißt, seid still und erkennt, dass ich bin Gott. Soyez calme, silencieux et reconnaissez que je suis Dieu. Dieses Stillwerden. Être dans le silence. Die andere Sender abzuschalten. Éteindre les autres stations. Es ist nicht leicht, C'est pas facile, aber wir müssen es lernen. mais il faut qu'on l'apprenne. Vor, dass ich bete, Avant que je prie, setze ich mich immer hin, je m'assieds toujours, ich entspanne mich je me détends und ich probiere ganz stille zu werden. et j'essaie de devenir tout calme. Alle anderen Sender wegzumachen. D'enlever toutes les autres stations. Und wenn du die andere Stimme wegmachst Et si tu enlèves toutes les autres voix und du fängst an, die Stimme Gottes zu hören, et tu commences à entendre la voix de Dieu, dann passiert etwas. alors il y a quelque chose qui se passe. Dann nimmt Gott deine Figur Alors Dieu prend la figure que tu es und macht dich auf das Schachbrett. et te met sur l'échiquier. Ich weiß nicht wo, Je ne sais pas où, aber er macht dich irgendwo drauf. mais il te met quelque part. Und er sagt, D3. Et il dit D3. Es bedeutet, bete für das. Ça veut dire prie pour ça. Und dann gebraucht er dich Et après, il t'utilise und du bist am Schachbrett. et tu es sur l'échiquier. Und wenn Gott hunderte Leute hat, Et si Dieu a des centaines de personnes weltweit, dans le monde entier wie auf dem Schachbrett sich bewegen, qui bougent sur l'échiquier, wird er die Partie gewinnen. il va gagner la partie. Das bedeutet Erweckung. Ça signifie le réveil. Meine Botschaft heute Abend, Mon message ce soir, Gott möchte dich auf das Schachbrett machen. Dieu voudrait te mettre sur l'échiquier. Es gibt ganz viele Figuren, Il y a tout plein de figures, die beten, ils prient, alles was in ihrem Herzen ist. tout ce qui est dans leur cœur. Vor der Klagemauer. Au mur de Und lamentation, Gott sagt, bete weiter. Dieu dit continue de prier. Und es gibt andere, Il y en a d'autres, die macht er auf das Schachbrett drauf. il le met sur l'échiquier. Jetzt möchte ich dir Geschichte von meinem Leben erzählen. J'aimerais vous raconter une histoire de ma vie. Ich habe schon erzählt, J'ai déjà raconté. ich habe einen wunderbaren Papa gehabt. J'avais un papa vraiment merveilleux. Ich war sein Liebling J'étais son chouchou und er hat viel investiert in mir. et il avait beaucoup investi en moi. Und ich glaube, er hat Freude gehabt. Et je crois qu'il avait vraiment de la joie. Mit 4 Jahren konnte ich Damebrett mit ihm spielen. À 4 ans, je pouvais jouer aux dames.
habe mit ihm gespielt. Ich habe mit ihm Karte gespielt. Je jouais aux cartes avec lui. Ich konnte zählen mit 4 Jahren schon bis 100, die ganzen Punkte von der Karte. À 4 ans, je pouvais déjà compter jusqu'à 100, toutes les cartes. Als ich in die Schule gegangen bin mit 6 Jahren, hat die Lehrerin gestaunt, wie kann man schon so zählen? Et quand je suis allée à l'école à 6 ans, l'enseignante, elle regardait déjà, était étonnée que je pouvais déjà compter jusqu'à 100. Und noch mehr, Et encore plus, auch vom Kartenspielen. aussi jouer aux cartes. Mit 6 Jahren konnte ich Schach spielen. À 6 ans, je savais jouer aux échecs. Und ich habe mit meinem Vater viel Schach gespielt. Et avec mon papa, je jouais beaucoup aux échecs. Und ich habe Freude gehabt, mit meinem Vater zu lernen. Et moi, j'avais vraiment de la joie à apprendre avec mon papa. Und dann kam diese Zeit, Et alors, ce temps est venu. bin ich so 7, 8 Jahre alt wurde oder J'avais 9 Jahre. 7, 8, 9 ans. Da haben meine Freunde alle Fußball gespielt draußen. Mes copains dehors, ils jouaient tous au foot. Und ich habe auch gern Fußball Et gespielt. moi, j'aimais aussi jouer au foot. Aber mein Papa hat Fußball gar nicht gemocht. Et mon papa n'aimait pas du tout le Er hat football. gesagt, Fußball ist blöd. Il disait, le football, c'est bête. Mach etwas Gescheites. Fais quelque chose d'intelligent. Spiel Schach mit mir. Joue aux échecs avec moi. Und dann weiß ich noch, Et alors, je me rappelle, dann habe ich mit ihm Schach gespielt. donc je jouais aux échecs. Und dann habe ich ins Fenster rausgeschaut Et je regardais par la fenêtre. und habe meine Freunde gesehen, Fußball Et je spielen. voyais mes amis jouer au foot. Manche haben sogar gewunken. Certains m'ont même fait signe. Piero, komm ich auch spielen? Pierrot, tu viens aussi jouer? Und ich war in der blöde Schachbrett. Et là, j'étais dans ce jeu d'échecs. Verstehst du? Aber ich wollte meinen Vater nicht enttäuschen und sage, ich gehe jetzt Fußball spielen. Mais je ne voulais pas décevoir mon papa et dire je vais jouer au foot maintenant. Und ein Schachspiel kann manchmal eine Stunde dauern. Et un jeu d'échecs peut parfois durer 1 heure. Und für einen Junge ist es manchmal lang. Et pour un jeune garçon, c'est parfois long. Und dann habe ich diese Stimme gehört, geahnt. Die haben so viel Freude am Fußballspielen und ich muss Schach spielen. Et alors, j'entendais, je sondais ces voix qui appelaient, qui avaient tellement de joie à jouer au football dehors. Und dann hatte ich die Idee, Et alors, j'avais une idée. ich mache jetzt richtige Fehler, Maintenant, je fais des bonnes fautes dass ich schnell verloren habe. pour que j'ai vite perdu. Und da kann ich rausgehen spielen. Comme ça, je peux aller jouer. Und das habe ich auch gemacht. Et ça, je l'ai aussi fait. Ich vermute, dass mein Vater es gemerkt hat. Et je pense que mon papa l'avait remarqué. Und wie ich dann verloren habe, Et quand j'avais perdu, habe ich gesagt, kann ich jetzt gehen? est-ce que je peux partir maintenant? Ja, geht dann. Oui, bah va. Oui, Piero. Oui, Pierrot. Papa hat gesagt, ich soll gehen. Papa a dit que je dois aller. Und der Herr hat mir etwas gezeigt, Et le Seigneur m'a montré quelque chose heute Mittag. aujourd'hui. Das ist vielleicht sehr persönlich, was ich erzähle. Peut-être c'était très personnel ce que je vais vous dire. Es gibt so Momente, Il y a des moments comme ça wo Gott mich ruft, où Dieu m'appelle auf das Schachbrett zu gehen. à aller sur ce jeu d'échecs. Aber ich kenne die andere Stimme. Mais j'entends l'autre voix. Es ist schön Wetter draußen. Il fait beau dehors. Ich möchte Lust gehen spazieren. J'aimerais bien aller me promener. Oder im Sommer Motorrad fahren. Ou en été, ou faire de la moto. Oder mit dem Fahrrad rumgehen. Ou de me promener avec mon vélo. Oder einfach etwas machen, vielleicht ein Film oder ein Fußballspiel zuschauen. Ou simplement regarder la télé, un film ou un jeu de foot. Und weißt du, manchmal habe ich probiert, diese Partie kurz zu machen, Et tu sais, parfois, j'ai essayé de raccourcir cette partie-là weil die andere Stimme mich gerufen habe. parce que les autres voix m'appelaient. Und ich habe manchmal das Schachbrett verlassen. Et parfois, j'ai quitté le jeu d'échecs. Verstehst du, was ich meine? Est-ce que tu comprends ce que je veux te dire? Wir leben in einer Zeit, On vit dans un temps, wo Gott viele Menschen braucht auf seinem Schachbrett. Dieu a besoin de beaucoup de monde sur son jeu d'échecs. Es ist kein Spiel. C'est pas un jeu. Es geht um Leben und Tod. Il est question de vie ou de mort. Es geht um Erweckung oder große Verfolgung. On est dans le cas d'un grand réveil ou d'une grande persécution. Gott ist der beste Schachspieler, Dieu, c'est le plus grand joueur d'échecs, nicht der Teufel. pas Satan. Aber wenn wir nicht auf das Schachbrett gehen, Mais si nous, on ne va pas sur le jeu d'échecs, weil andere Stimmen wichtiger sind, parce que d'autres voix sont plus importantes, dann wird es ein Problem geben. va y avoir un problème. Meine Botschaft heute Abend, Mon message ce soir, Gott ruft Menschen, Dieu appelle des personnes, nicht allgemein zu beten, pas pour prier
au niveau le plus bas, sondern auf das Schachbrett Gottes zu gehen. mais d'aller sur ce jeu d'échecs. Die Welt brennt Le monde brûle, und es wird schlimmer werden. ça va devenir de pire en pire. Ich möchte niemand Angst machen. Je ne veux pas vous faire peur. Ich weiß, dass mein Gott Moi, je sais que mon Dieu, der beste Schachspieler ist. c'est le plus grand joueur d'échecs. Aber ich möchte euch auch motivieren, Mais j'aimerais aussi vous motiver auf das Schachbrett Gottes zu gehen. de monter sur ce jeu d'échecs, Diese seelische, abgedroschene, religiöse Gebete sollen aufhören. que ces prières humaines, religieuses, elles doivent s'arrêter. Dieses Ich-Bezogene soll aufhören. Donc, et ces prières, tout ce qui vous concerne, moi, ça doit s'arrêter. Gott braucht keine Leute auf dem Schachbrett, Dieu n'a pas besoin de gens sur un jeu d'échecs die so eitel sind. qui sont trop orgueilleux. Ich bin verletzt. Je suis blessé, Ich mache nichts mehr. je ne fais plus rien. Ich fühle mich abgelehnt. On me rejette. Ich bin enttäuscht, weil mein Kind krank geworden ist. Je suis déçu parce que mon enfant est devenu Ich bin malade. enttäuscht, weil ich diesen Arbeitsplatz nicht bekommen Je suis habe. déçu parce que je n'ai pas reçu ce travail. Und jetzt gehe ich für die Klagemauer wieder. Maintenant, je retourne au mur de lamentation de nouveau. Das geht nicht. Ça va pas. Sondern wenn du auf das Schachbrett Gottes gehst, Quand tu vas sur le jeu d'échecs, bist du im Plan Gottes drin. tu es dans le plan de Dieu. Und es ist ernst. Et c'est vraiment sérieux. So nicht nur einen großen Dienst, Ne cherche pas un grand ministère wo du Ehre bekommst, où tu reçois de la gloire, sondern geh auf dieses Schachbrett Gottes. mais monte sur ce jeu d'échecs. Sei in der Hand Gottes, Sois dans la main de Dieu dass dich bewegen kann. pour que lui peut te bouger. Es hat nichts zu tun mit Religion. Ça n'a rien à voir avec la religion. Auf dem Schachbrett Gottes Sur le jeu d'échecs de Dieu, können Katholiken, Evangelische, Baptisten alle drauf sein. il y a des catholiques, des protestants, des baptistes, tout peut être dessus. Religion hat nichts zu tun. La religion n'a rien à voir. Deine Herzenshaltung. C'est ton attitude de cœur. Versteht ihr das? Vous comprenez ça? Wir sind im Kampf. On est dans le combat. Es geht nicht um Religion. Il ne s'agit pas de la religion. Es geht nicht um Diskussion für Theologie, On n'est pas dans des discussions de théologie, sondern geht um diese letzte Schlacht. mais il s'agit de la dernière bataille maintenant. Ich möchte nicht sterben, Moi, j'aimerais pas mourir vor dass ich die große Erweckung sehe. avant que j'ai vu le grand réveil. Mein Leben hat keinen anderen Sinn, Ma vie n'a pas d'autre sens. wenn ich nicht wüsste, dass die Erweckung kommt. Si je ne savais pas que le réveil venait, Könnte ich dem Herrn sagen, kann ich mich jetzt noch holen. je dirais au Seigneur, tu peux me chercher maintenant. Aber ich weiß, es kommt die Erweckung. Mais je sais que le réveil va venir. Ich weiß, dass der Feind aufgestanden ist und hat ein paar Schläge losgelassen und das Feuer kommt über die Erde. Et je sais que l'ennemi s'est levé et il a commencé à donner les premiers coups et le feu va venir. Aber weißt du was? Ich mache mir keine Sorge wegen dem Herrn. Mais tu sais, je ne me fais pas de soucis à cause du Seigneur, Ich weiß, dass du Zeit, er hat die Kontrolle vom Spiel. parce que je sais que le Seigneur, il a le contrôle sur le jeu. Aber es ist wichtig, dass du und ich auf das Schachbrett Gottes kommen. Mais c'est important que toi et moi, on aille sur ce jeu d'échecs. Das Wichtigste, L'essentiel, lerne die Stimme Gottes wieder zu hören. apprends de nouveau à entendre la voix de Dieu. Lerne alle andere Stimme auszuschalten. Apprends à éteindre toutes les autres voix. Manchmal als Pastor war ich schon frustriert. Souvent, en tant que pasteur, j'étais déjà frustrée. Wir machen Gebetskonferenz, On fait une conférence de prière, wir machen Gebetsabend. on fait des soirées de prière. Ja, ich kann nicht kommen. Oui, moi, je ne peux pas venir. Meine Schwägerin hat Geburtstag. Ma belle-sœur a un anniversaire. Ich kann nicht kommen, Moi, je ne peux pas venir. weil ich habe versprochen, das zu machen. J'ai promis de faire ceci Und ganz viele Sachen. et plein d'autres choses. Und manchmal habe ich erlebt, dass Et souvent, j'ai vécu ein großes Teil der Leute einfach beschäftigt war, weil so viele Stimmen sie eingeladen et que haben. beaucoup de gens étaient simplement occupés parce que beaucoup de voix les avaient invités. Ich mache Überstunden. Je fais des heures Ich supplémentaires. bin müde. Je suis fatiguée. Ich habe Schlafnachholbedarf. Il faut que je récupère le sommeil. J'ai pas bien dormi. Sie haben nicht gefragt, ob Gott sie gerufen hat, Ils n'ont pas demandé si Dieu les a appelés, sondern die andere Stimme. mais ils ont entendu les autres voix. Die waren lauter. Celles-là, elles étaient plus fortes. Dieses Müdsein, Être fatigué, keine Lust haben. pas avoir envie. Deine Lieblingsserie kommt immer mittwochs. Ta série préférée, elle vient le mercredi. Weißt du, die Serie haben auch Stimmen. Tu sais, les séries, elles ont aussi des voix. Kennt ihr die? Vous connaissez ces voix? Am Ende von der ersten Serie kommt gerade,
Was kommt jetzt, wie geht's weiter? À la fin de la première série, c'est ah, comment ça continue dans la deuxième? Was ist das? Qu'est-ce que c'est ça? Eine Stimme, die dich ruft. Une voix qui t'appelle. Aber es ist nicht von Gott. Mais c'est pas de Dieu. Alles, was dich ruft, Tout ce qui t'appelle, ist nicht immer von Gott. c'est pas toujours de Dieu. Versteht ihr Vous das? comprenez ça? Aber heute Abend möchte ich euch diese Schlüssel geben. Mais ce soir, j'aimerais vous donner cette clé. Eine Woche Une semaine, beten prier und nie erzähle Gott, wie es dir geht, et ne jamais raconter à Dieu comment toi tu vas, sondern mal fragen, wie es ihm geht. mais demander comment lui y va. Und bleib ganz ruhig. Et reste tout calme. Vielleicht der erste Tag hörst du noch gar nichts, Peut-être les premiers jours, tu n'entends rien, aber du ahnst etwas. mais tu sens quelque chose. Und vielleicht der zweite Tag wird sogar stärker. Et peut-être que le deuxième jour, ça devient plus fort. Und du spürst sogar seine Gegenwart. Tu sens même sa présence. Und der dritte Tag kommen so Gedanken. Et le troisième jour, il y a des pensées qui viennent. Und es wird immer stärker. Et ça devient de plus en plus fort. Und du fängst an, die Stimme Gottes zu hören. Et tu commences à entendre la voix de Dieu. Du fängst an, die Stimme Gottes zu Et tu hören. commences à entendre la voix de Dieu. Wow. Was sagt gerade dein Herz? Qu'est-ce que dit ton cœur maintenant? Ist in dir ein Amen? Est-ce qu'il y a un Amen en toi? Ist es heute Abend etwas in dir, sagt, wow, das ist es. Est-ce qu'il y a quelque chose en toi qui dit oui, c'est ça, c'est juste. Das will ich. Ça, je le veux. Ich habe Sehnsucht danach. C'est ce que je cherche, ce dont j'ai soif. Ich will die vergängliche Stimme wegmachen, Toutes les autres voix, je veux les enlever. sondern ich möchte deine Stimme. Mais j'aimerais que ta voix, Ich möchte Gemeinschaft haben mit dir. j'aimerais être en communion avec ta voix. Jesus, ich möchte dich kennenlernen. Jésus, j'aimerais te connaître. Und du darfst aus mir machen, was du willst. Et tu peux faire de moi ce que tu veux. Du kannst mich auf das Schachbrett drauf machen, wo du willst. Tu peux me mettre sur le jeu d'échecs où tu veux. Als ich frischgläubig war, Quand j'étais nouveau converti, wusste ich etwas. je savais quelque chose. Es langt nicht bekehrt zu sein. Je dis pas être converti. Ich wollte Gott dienen. Moi, je voulais servir Ich Dieu. wollte Gott dienen. Moi, je voulais servir Dieu. Und dann hatte ich eine Idee, Et alors, j'avais une idée, eine gute Idee. une bonne idée. In meinem Herz war es total drin. Mon cœur était vraiment rempli de ça. Ich wollte in Südfrankreich ein Camping aufmachen für Christen. Je voulais ouvrir un camping dans le sud de la France pour les chrétiens. Ich wollte ein Zelt dort bauen für Evangelisation. Je voulais construire une tente là en bas pour des évangélisations. Wir haben uns christliche Camping schon angeschaut. On avait déjà visité des campings chrétiens là en bas. Ich habe schon Plätze in Südfrankreich gesehen. Donc je voyais déjà certaines places dans le sud de la France. Ich habe es ein paar Christen erzählt. Je racontais ça à certains chrétiens. Und alle haben gesagt, Halleluja, Et tous ont dit Alléluia, Halleluja. Alléluia. Ich war bereit, mein Geschäft zu verkaufen Donc j'étais prêt à vendre mon entreprise und nach Südfrankreich in die Midi zu ziehen. et de déménager dans le sud de la France, dans le Midi. Und dann war ich im Chapter in Heidelberg Et alors j'étais au chapiteau à Heidelberg und da war ein Prophet eingeladen. et un prophète était invité là. Und er ruft mich nach vorne Il m'appelle devant und er sagt, du et il dit, toi, wirst im Heilungsdienst, im Befreiungsdienst arbeiten. tu vas travailler dans la délivrance, dans la guérison. Ich wusste nicht, was das alles ist, Je ne savais pas ce que c'était tout aber ich ça. dachte, für die Camping kann man gebrauchen. Mais je me disais que sur un camping, on peut peut-être utiliser ça. Und dann gehe ich nach Hause Et alors je rentre chez moi und dieser alte Prophet, ein Australier, stand an der Tür. et ce vieux prophète, un Australien, était là devant la porte. Und ich sage ihm Dankeschön für die Prophetie. Et je lui dis merci pour la prophétie. Ich fahre morgen nach Südfrankreich, ich werde einen Campingplatz kaufen. Demain, je vais dans le sud de la France, je vais acheter un camping. Und er sagt mir, wenn du das machst, wirst du dein Geld und dein Glaube verlieren. Et il me dit, si tu fais ça, tu vas perdre ta foi et ton argent. Ich habe geguckt, bin stehen geblieben. Moi, j'ai regardé, je suis restée sur place. Der hat meine Vision, meinen Traum zerstört. Il a détruit mon rêve, ma vision. Verstehst du? Es war meine Vision. Tu sais, ça, c'était ma vision. Und er sagt mir, dein Platz ist in Heidelberg. Et il me disait, ta place est à Heidelberg. Glaubst du, dass ich Halleluja gesagt habe? Tu crois que j'ai dit Alléluia? Nee. Non, non, non. Es war ein tiefes Loch. Non, c'était un trou profond. Aber ich habe etwas verstanden. Mais j'avais compris quelque chose. Ich möchte auf dem Schachbrett sein, da wo Gott mich haben will. Je veux être sur l'échiquier, là où lui veut que je sois. Nicht woanders.
nulle part ailleurs. Und wenn Gott mich ruft, dann wie ein Gaul zu springen, dann springe ich wie ein Gaul. Et si Dieu m'appelle à être comme un cheval, à sauter comme un cheval, je vais être un cheval. Und wenn ich ein Bauer bin, es gibt ja das Wort Baueropfer, und er will mich opfern für etwas, dann bin ich für ihn ein Baueropfer. Alors, si je suis un paysan, je vais être comme un pion. un Pion. un pion. Un pion, et je vais simplement mourir comme un pion. Ich bin bereit, Je suis prêt, aber ich will vom Schachbrett Gottes mich bewegen. mais je veux bouger sur l'échiquier. Ich möchte nicht so eine Masse Leute hören, die sind bekehrt, sie sind errettet und sie sind dann beim Herrn. Je ne veux pas seulement entendre des chrétiens qui se convertissent et après ils sont juste au ciel. Ich möchte wie Paulus sein, J'aimerais être comme Paul am Ende seines Lebens. à la fin de sa vie. Ich bin den guten Lauf gelaufen. J'ai marché la Combat. bonne marche Und ich habe jetzt meine Krone. et maintenant j'ai ma couronne. Ich will sie holen. Je vais la chercher. Aber das bedeutet ein Leben auf dem Schachbrett Mais ça Gottes. veut dire une vie sur l'échiquier de Dieu. Du wirst nicht perfekt sein. Tu ne vas pas être parfait. Du wirst nie perfekt Tu ne werden. vas jamais être parfait. Aber bist am Schachbrett Gottes Mais drauf. tu es sur l'échiquier de Dieu. Amen. Amen. Heute Abend Ce soir, stell dir selbst die Frage, demande-toi toi-même la question. wie viel Zeit deines Lebens bist du vom Schachbrett gewesen? Combien de temps de ta vie tu as passé sur l'échiquier? Vielleicht hast du dich bekehrt bei einem Evangelist Peut-être que tu t'es converti chez un évangéliste und er hat dir versprochen, et il t'a promis, wenn du dein Leben Jesus gibst, si tu donnes ta vie à Jésus, dann geht es dir gut. alors tu vas bien, Du wirst gesegnet und gesegnet. tu vas être béni, béni. Du wirst einen Partner finden, wie treu ist. Tu vas trouver un partenaire qui est Du fidèle. wirst geliebt werden von anderen Menschen. Tu vas être aimé d'autres personnes. Und vielleicht hast du dich so bekehrt, Et peut-être que tu t'es converti comme ça, aber es stimmt nicht. mais c'est pas juste. Es stimmt nicht. C'est pas juste. Das bedeutet, dein Leben Jesus geben bedeutet sterben. Ça veut dire donner ta vie à Jésus, ça signifie mourir Auf das Schachbrett Gottes. sur l'échiquier de Dieu. Aber denk dran, solange du das hörst, Mais pense aussi longtemps que tu entends ça. es ist nie so spät. Ce n'est jamais trop tard. Es ist nie so spät. Ce n'est jamais trop tard. Wenn du Si toi, heute Abend ce soir, oder wenn du es gerade jetzt hörst ou si tu l'entends juste maintenant, und du hast ein ehrliches Gebet von deinem Herzen. et tu as une prière tout à fait honnête dans ton cœur, Herr, ich möchte auf deinem Schachbrett sein. Seigneur, j'aimerais être sur ton échiquier. Ich möchte deine Stimme hören. J'aimerais entendre ta voix. Ich möchte beten, das, was du willst. J'aimerais prier ce que toi tu veux. Ich bin bereit, alle falsche Stimme sterben zu lassen. Je veux laisser mourir toutes les autres voix, Auch die süße, angenehme Stimme, même les voix douces qui susurrent, die manchmal mich rufen. celles qui m'appellent parfois. Komm, du hast es doch verdient, Oh, viens, toi, tu as donc mérité ça, diese Stimme abzuschalten. d'éteindre ces voix. Da wird ein anderes Leben kommen. Il y a une autre vie qui va venir alors. Ich möchte dich fragen, J'aimerais te demander, möchtest du auf das Schachbrett Gottes gehen? est-ce que tu voudrais aller sur l'échiquier de Dieu Oder möchtest du nur ein Gesegneter auf der Ersatzbank sitzen? ou est-ce que tu veux juste être un remplaçant dans le jeu? Der schlimmste Platz für einen Fußballspieler, La plus belle place, schlimmste, la pire des places pour un joueur de football, ist auf der Ersatzbank sitzen. c'est d'être sur le banc en tant que remplaçant. Du sitzt ganz vorne, Tu es assis tout devant, du siehst das Spiel, tu vois le jeu, aber bist nicht auf dem Platz. mais tu n'es pas dans le jeu. Viele Christen Beaucoup de chrétiens sitzen auf der Ersatzbank. sont assis sur le banc des remplaçants. Möchtest du das große letzte Spiel mitmachen? Est-ce que tu veux faire avec dans le dernier grand jeu? Ich möchte, dass du J'aimerais que toi, mit dem Herrn redest heute Abend. que tu parles avec ton Dieu Jetzt. maintenant. Du, wie krass die ganze falsche Stimme gehört hast. Toi qui as entendu toutes ces mauvaises voix, Sagen, Herr, ich möchte deine Stimme wieder hören. et de dire Seigneur, je voudrais de nouveau entendre ta voix. Denn Jesus sagt, meine Schafe hören meine Stimme. Parce que Jésus dit, mes brebis entendent ma voix.
Du darfst jetzt mit dem Herrn reden. Tu peux parler maintenant avec ton Dieu. Herr Jesus, vergib uns, Jésus, pardonne-nous. wo wir manchmal die falsche Stimme gehört haben, Où on a parfois entendu les mauvaises voix, wo unser Ich so wichtig war, où notre propre moi était tellement important, unsere Verletzungen, nos blessures, unsere Ehre. notre gloire. Herr, vergib uns. Seigneur, pardonne-nous. Lass uns auf dieses Schachbrett Gottes kommen. Laisse-nous venir sur ce jeu d'échecs. Lass uns die letzte Schlacht mit dir sein an deiner Seite. Laisse-nous être avec toi dans cette dernière étape, ce dernier combat. Herr, ich möchte Menschen rufen für dich, Seigneur, j'aimerais appeler des personnes pour toi auf das Schachbrett Gottes zu kommen. à venir sur ce jeu d'échecs. Danke, Herr, dass es gut ist, Merci Seigneur que c'est bon, dass wir die Schlacht mit dir gewinnen werden. qu'on va gagner la dernière partie, Dass wir Erweckung sehen werden. qu'on puisse voir le réveil. Und Vater, ich möchte, dass du jetzt dein Friede jetzt kommt. Et Seigneur, j'aimerais maintenant que ta paix vienne Hier ici und alle Leute, die jetzt gerade zuhören. et chez toutes les personnes qui nous regardent maintenant. Der Friede Gottes La paix de Dieu wird manchmal die Stimme sein, die dich ruft. va parfois être la voix qui t'appelle. Komm in den Friede Gottes hinein. Viens, entre dans la paix de Dieu. Und Gott wird dir sein Herz zeigen Et Dieu va te montrer son cœur und seine Anliegen. et ses souhaits, ses besoins. Der Friede Gottes berührt dich jetzt, La paix de Dieu te touche maintenant. der wie größer ist als jede Vernunft und jeder Verstand. Celle qui est beaucoup plus grande que ton intelligence, tout ce que tu peux penser. Danke, Herr, dass eine Gebetsarmee auf wird stehen. Merci Seigneur qu'une armée de prière va se lever. Und sie werden an deiner Seite stehen. Et ils vont être à tes côtés Und sie werden dich kennen. et ils vont te connaître. Und sie werden die letzte große Schlacht stehen. Et ils vont être dans le dernier combat. Und sie werden für dich alles tun. Et ils vont faire tout pour toi. Heute Abend Ce soir, rufe ich j'appelle im Namen des Herrn au nom du Seigneur zu kommen à venir auf das Schachbrett. sur le jeu d'échecs. Er ist dein König. Lui, il est ton Dieu. Er ist dein König. Il est ton roi. Gerade jetzt. Maintenant. Ich würde gern, dass wir das Lied miteinander singen. J'aimerais bien qu'on chante ce chant ensemble. Ich komme in deine Gegenwart. Nee, seid still und erkennt, dass ich bin Gott. Soyez silencieux, calmes et reconnaissez que je suis Dieu. Und während diesem Lied, Et pendant ce chant, wenn du spürst, wie Gott dich anspricht, ganz persönlich, et que tu sens que Dieu te parle tout personnellement und dich ruft, et t'appelle auf das Schachbrett Gottes zu kommen, à venir sur l'échiquier de Dieu, während diesem Lied, pendant ce chant, komm nach vorne. viens devant. Nicht um gesegnet zu sein, Pas pour être béni, sondern komm, weil du den Ruf spürst, mais viens parce que tu sens l'appel de Dieu, weil Gott dich ruft, parce que Dieu t'appelle, weil Gott dich ruft. parce que Dieu t'appelle. Komm, wir können alle nochmal aufstehen. On peut tous encore se lever. Wir singen das Lied.